Assalamualaikum. Kali ini saya akan cerita summary untuk chapter 8 iaitu friction. Yang pertama adalah characteristic of dry friction. Jadi untuk friction ni kita kena faham sifat-sifat dry friction tu apa. Sebagai contoh, kita akan menolakkan satu crate pada permukaan yang kasar ataupun rough surface. Jadi bila kita nak tahu berapa daya friction ataupun friction force dikenakan oleh lantai antara surface, contact surface antara lantai dan juga crate tersebut. Jadi kat sini kita akan lukis free body diagram of the crate. Jadi kita tengok dia ada action force P ke kanan, kemudian kita ada berat crate tersebut ke bawah, and then friction force and normal force. Jadi friction force ni punya arah sangat penting bila kita nak analyse friction, iaitu kita kena pastikan friction force ni adalah pada arah yang berlawanan dengan arah pergerakan body tersebut atau crate ni. And then kita ada normal force, because normal force adalah daya yang dikenakan oleh lantai tersebut terhadap crate. Jadi dia berada dalam keadaan statik. And then satu lagi yang penting bila kita lukis free body diagram of friction body adalah nilai X tu. Jadi because nilai X tu akan bergantung kepada nilai distance daya P yang kita kenakan pada crate tersebut. Because daya P dan juga daya friction force dia akan menghasilkan moment. Because kalau kita tengok P dan juga F tu, dia adalah sebenarnya adalah satu couple moment. Jadi untuk timbal balik couple moment tersebut, kita kena dapatkan satu lagi couple moment antara berat crate tersebut dan juga normal force. Jadi jadi berat crate tersebut W dan juga normal force pun kita kena assume dia sebagai satu couple moment. Jadi dia kena ada satu jarak untuk kita generatekan satu couple moment. Jadi barulah kita akan dapat satu keadaan yang statik bagi crate tersebut. Jadi kita kena faham prinsip bila kita lukis free body diagram for friction analysis. Jadi sifat-sifat friction, jadi seperti saya cakap tadi, makna friction ni adalah a force that prevents slipping atau motion. Jadi that's why arah friction ni sangat penting. Jadi kita kena pastikan arah friction ni arah mana. Jadi kita kena tahu dia adalah arah yang melawan arah pergerakan body tersebut, iaitu because friction force ni dia prevent of slipping of the object. Jadi friction direction is opposing motion direction of the body relative to second body. Kalau kita stand on the floor, jadi kita tengok body crate tersebut bergerak ke arah mana. Tengok crate tersebut kalau bergerak ke kanan, makna friction force mesti bergerak ke kiri. And then direction dia adalah parallel atau tangent kepada contact surface. Jadi kita kena pastikan friction force ni adalah satu daya di antara dua permukaan yang bersentuhan. And then satu lagi kita faham tentang maximum static friction. Jadi friction force ni adalah bergantung pada daya yang kita kenakan P. Alright. Jadi kalau katakan daya P itu bertambah, friction force pun akan bertambah secara linear. Atau berkadar langsung. Jadi sehinggalah pada satu peringkat bila mana daya friction ni adalah maksimum, jadi barulah crate tersebut ataupun body tersebut akan bergerak. Jadi itu yang kita panggil maximum static friction. Maknanya pada satu point yang tinggi, dia akan menyebabkan crate tersebut ataupun daya friction force tidak boleh menghalang lagi pergerakan crate tersebut. Jadi itu yang kita panggil impending motion. Jadi pada keadaan impending motion ni atau keadaan yang mana body ni akan bergerak, itulah kita panggil sebagai maximum static friction. Yang mana kita define maximum static friction ni, Fs adalah sama juga nu S darab dengan N crate ataupun normal force. Jadi seperti saya tekan tadi, makna at impending motion friction force is at maximum. Satu lagi tentang friction ni adalah selain pada impending motion ataupun slipping, friction force ni juga akan menghasilkan tipping. Jadi sekiranya tipping berlaku, tipping adalah maksud crate ni akan terbalik, adalah apabila daya friction tersebut adalah rendah daripada maximum friction, tapi X tu, nilai X tu dia telah sama dengan half length of the body. Jadi maknanya kalau X tu adalah dalam sama juga dengan lebar objek tersebut atau lebih besar daripada lebar objek tersebut, dia akan
menyebabkan crate tersebut atau body tersebut terbalik yang kita panggil tipping. Jadi ini adalah the condition yang kita boleh buat analisis tentang friction, sama ada crate tersebut akan bergerak dahulu atau crate tersebut akan tipping dahulu. Jadi inilah dua condition bila kita buat analisis, kita kena buat assumption. Jadi untuk prosedur untuk analyze friction adalah, jadi yang pertama kita kena lukis free body diagram for all bodies. Alright. Jadi sebagai contoh yang kita ada main dan juga crate tersebut, jadi kita kena lukis free body diagram untuk kedua-dua objek tersebut. Jadi yang penting kat sini kita kena ensure direction of friction is right. Jadi kata crate tu, kalau kita kena force P, dia adalah crate tu akan menjadi crate tersebut ke kanan. Jadi friction force must be ke kiri. Dan juga dengan main. Jadi kalau kita main tu, kasut dia akan menolak kaki dia ke belakang. Jadi kasut tu akan bergerak ke kiri. Jadi friction pada permukaan kasut dan juga lantai adalah ke kanan. Jadi direction of friction ni adalah sangat penting. So daripada dua free body diagram kita akan generate E of E, and then kita selesaikan persamaan tersebut. Jadi seperti saya cakap, kita boleh generate total of moment equal to 0, total of Fi equal to 0, dan juga total of Fy equal to 0. Jadi kat sini kalau kita tengok pada FBD untuk main tu, kalau kita FBD untuk main, kita tidak ada nilai X, iaitu nilai antara berat main tu dan juga normal force dia, tidak ada satu jarak X. Jadi kalau kat sini pada free body main ni, kita cuma boleh generate dua EOE saja, iaitu total of Fs equal to 0 dan juga total Fay equal to 0. Sementara pada crate ni kita ada nampak nilai X dan juga nilai tinggi force P yang dikenakan. Jadi kat sini kita boleh generate 3 EOE. Jadi kita kena faham bagaimana kita nak generate EOE. Jadi kalau daripada problem yang diberi ni, kita sebenarnya daripada dua free body diagram yang ada, kita boleh generate 5 EOE. Jadi kita kena faham maximum unknown value yang kita ada dan juga maximum EOE yang kita boleh hasilkan. Jadi kita simplifykan persamaan tersebut dan kita secara tak langsung, jadi saya tengah tadi, maknanya daripada dua FBD ni kita boleh generate 5 EOE saja. Kalau kita kat sini kita ada berapa unknown values. Jadi kalau kita kat sini kita ada pertama Fman, kedua Nman, ketiga P, F crate, N crate dan juga X. Jadi kat sini kita ada 6 unknown values. Jadi sebenarnya daripada 5 EOE yang kita generate, kita masih belum boleh selesaikan problem ni. Jadi unknown values persamaan yang keenam adalah ini yang kita kena buat. Langkah ketiga, make assumption whether the FBD are sleeping or tipping is first to occur. Jadi kita kena buat sama ada crate atau main ni akan bergerak dahulu ataupun tombang dahulu. Jadi kat sini kita akan ambil crate tersebut, sama ada dia akan bergerak dahulu ataupun tombang dahulu. Jadi oleh kerana kita nak crate ni bergerak dahulu, jadi kita assume crate ni bergerak dahulu. Jadi kalau kita assume crate ni akan bergerak dahulu, iaitu dengan kata lain, nilai friction pada crate tersebut, F crate tu must be maximum friction, iaitu mu n. Jadi ini adalah persamaan yang keenam. Sekiranya kita assume yang crate tersebut akan slipping dahulu. Sementara kalau kita assume crate tersebut tipping dahulu atau objek tersebut akan terbalik dahulu, kita kena gunakan persamaan, iaitu yang daya friction tu, F crate tu adalah less than Fs. Dia nilai dia lebih rendah daripada nilai maximum friction. And then nilai S tu adalah half length of the body. Jadi maknanya kita tu grade sama yang kedua, S equal half length of the body. Jadi ini adalah persamaan kena yang kita gunakan. Jadi kita kena buat assumption sama ada je objek tersebut akan slip dahulu ataupun dia akan terbalik dahulu. Dan kita akan solve ke 6 persamaan ni. Jadi 5 persamaan daripada EOE and then 1 persamaan daripada assumption. Jadi kita selesaikan and then kita akan dapat ke semua 6 unknown values yang kita create daripada free body diagram di atas. Bila kita dapat selesaikan ke 6 unknown values, langkah keempat adalah kita check sama ada nilai unknown values tersebut certifying the assumption. Because kalau katakan kita assume let's say kalau kata kita assume sleeping
is occur, slipping tu berlaku dahulu. Jadi kita kena check sama ada nilai X tu adalah lebih rendah daripada separuh panjang body tersebut. Jadi kalau katakan nilai S tu separuh daripada panjang body tersebut, maknanya kita punya assumption betul. Tapi kalau nilai S tu lebih besar daripada half length of the body, maknanya kita punya assumption tu salah. Jadi assumption kita memang sepatut kita kena tepat. Alright, kena betul sama ada slipping ataupun tipping. Tapi sekiranya kalau kita assume tipping yang berlaku dahulu, and then kita kena check sama ada nilai friction tu must be less than maximum friction. Jadi kalau tipping tu berlaku dahulu, dengan kata lain, nilai friction pada permukaan bersentuhan tu must be ataupun mesti lebih rendah daripada nilai maximum friction. Okay, jadi ini adalah step-step bila kita buat friction analysis. Jadi ada 4 step kat sini. Jadi yang generalnya adalah yang pertama draw free body diagram, yang kedua generate EOE, dan yang ketiga ini adalah satu keunikan dalam buat friction analysis, iaitu kita kena buat assumption sama ada body tersebut slipping ataupun tipping dahulu, and then yang keempat kita kena semak atau check assumption kita tu adalah betul. Maksudnya berkenaan dengan wedges, jadi kita faham apakah aplikasi wedges. Jadi yang pertama adalah untuk elevation, maksud untuk mengangkat satu beban yang berat ataupun yang besar. Yang kedua kita gunakan wedges adalah untuk stability ataupun safe locking, sesuatu beban yang besar. Jadi dia lock ataupun dia kunci ataupun dia tidak menggerakkan satu beban yang besar, itulah safe locking. Jadi kita kena faham apa maksud elevation dan juga untuk stability. Jadi bila kita sebut elevation, maknanya kita gunakan wedge, kita akan masuk wedge tersebut di bawah beban tersebut, and then saya tak langsung beban tersebut akan naik ke atas, tu kita masuk elevation. Untuk stability maknanya dia lock beban tersebut. Jadi bila lock, untuk tarik balik keluar wedge tu kita kena perlukan satu daya. Jadi itu yang masuk dia lock beban tersebut. Jadi untuk analisis untuk wedge, jadi yang pertama sama juga kita perlu lukis free body diagram untuk kedua-dua bodies. Jadi kat sini kita kena ensure direction of friction untuk both surface of wedge are right. Jadi kalau kita tengok dalam wedge ni, dia biasanya dia akan dua surface of friction. Jadi sebab episode lukis ni kita ada FA dan juga FB. Jadi kalau kita banding dengan nilai dengan analisis untuk friction yang sebelum ni, dia cuma ada satu surface of friction saja. Tapi untuk wedge dia ada dua surface of friction ataupun lebih. Sebenarnya kita generate EOE dan solve the equation. Jadi seperti saya sebut, kalau kita tengok FBD untuk wedge ni, dia cuma ada forces tapi tidak ada nilai S, iaitu jarak antara normal force dengan dia punya beban dengan load DW, dia tak ada nilai S. Jadi maknanya kat sini saja kita cuma boleh generate dua EOE. Jadi kalau kata ada nilai S, kita akan generate 3 EOE. Kalau tiada, kita cuma boleh generate 2 EOE saja. And then satu lagi tentang wedge ni, the assumption. Kalau kita buat friction analysis, kita ada buat assumption. Jadi untuk wedge, memang kita tak ada pilihan, kita assume wedge ni adalah pada input dimension. Jadi pada information maksudnya friction force pada permukaan wedge adalah maximum friction force, iaitu equal to nu S darab dengan n wedges tersebut. Bila kita buat analisis tentang wedge, tu yang kita kena faham maksud dia untuk the purpose of elevation, how much force P needed to insert the wedge. Jadi berapa daya P yang kita perlukan untuk masukkan wedge pada permukaan bawah beban. Untuk safe locking, kita kena tahu how much force P needed to pull out, untuk tarik keluar wedge tersebut daripada permukaan bersentuhan dengan beban. Jadi ini adalah dua purpose ataupun application untuk wedge. Jadi terima kasih. Selamat maju jaya.